Linda Hlín Heiðarsdóttir og Erna Rún Magnúsdóttir Steppur, það eru búnir tveir leikir í deildinni Við skulum ekki vera að eyða henni tíma í það en á laugardaginn kemur er fyrsti heimaleikurinn, hvernig leggst þið í ykkur? Bara vel, við erum örglega svolítið stressaðar myndi ég halda en þú veist Hljótum að geta nota það sem bara auka kraft Steppur, þið hafið nú muni tíman að tvenna í boltanu þannig að þið fær nú ekkert að skjálfa á beinunum þó að þessi erfið leikur framöndan Nei, en þetta náttúrulega kannski ekki besti andstæðingur til að byrja á heimaleik Auðvitað við vilja svona aðeins með við hvernig maður eru síðan þær spila fyrstu leikina sína, þannig að en þetta bara áskorun sem við verum að takast á og klára þennan leik og ég meina við hefum oft lent í verra eldur en þetta held ég Já, já Við gefum ekkert eftir, sko En það eru, já það eru eins og þessi, það eru náttúrulega orðna sterkan en það því ekkert að vera velta sér úr því, það þarf hvort að fara í þann leik, hvort að sem að núna seinna. Já, já, við erum með gott lið þegar við spilum eins og menn, eða konur. en þú veist, já, við eigum ekkert að þurfa að vera hrættar eða neitt svo leis. Það þá ekki bara dagskipur nála utan að það að spila eins og konur? Jú, bara berja alveg með láði, meldi ég. Sýna í hvað í okkur býr. Ég alvöru naglar. Við erum alvöru naglar og það var ekki marga fundi fyrir því. En það er, syns ég, það er ekki beigu fyrir vetrinu. Þetta nú er liðið að koma á ný eftir eins og sverfuru og Erna komið tilbaka þannig að þetta er náttúrulega hópurni sterkari heldur en að væri fyrra. Já, vissilega, en þó svo að síðustu tveir leikir kannski voru ekkert eins og við höfum viljað spila en þá vantaði margar og við menn þá eftir að fá rauð tilbaka og þannig að við bara eflumst um karriðafingunni. Já, er það ekki tilfelli að við megum jafnvel búast því að hún komið áramót? Jú, við pressum stíft á hana, sendum henni reglulega tölvupóst og segjum að við viljum fara að fá hana heim. En ég held að það sé ennþá stefnan hjá henni að koma heim með málum út og spila með okkur. Hún er að læra einhverja rússneska takta þann úti, hef ég heyrt. en er það ekki bara máli líka að þið sendi henni Arli skilaboðinn á vellinu fram að þessu þannig að hún get ekkert annan komið heim? Eða Linda smellir einum þrist fyrir hana. Stelpur, það létt yfir ykkur og hafið að þannig á laugardaginn líka. Það verður sannlega þannig. Það er mjög gaman á æfingum hjá okkur og ég hérna erum árnar góða vinkonu þó þessi ég náttúrulega breytt aldursmunur. Breiður aldursmunur. Já, breiður aldursmunur. Nýtt lið og við kennum þessi ungum. Já, berjum aðeins á þeim. Hvarta stundum undan okkur. Stelpur, glæsilegt, ég segi bara gangi ykkur vel og þið náttúrulega hvetja alla til þess að koma og horfa á okkur og hvetja ykkur. Já, sjálfsög. Allir að koma á laugardaginn ef engin eitt betra að gera. Klukkan 16. Klukkan 16 hér í síðuskóla. Já, síðuskóla. Stelpur, gangi ykkur vel. Takk fyrir.